Dicen que hay días en los que el sol no calienta, castiga. Días en que la tierra no respira sino que gime. Así eran los días en el pueblo de Lucía. El viento arrastraba polvo, los animales buscaban sombra donde no la había, y los hombres caminaban con la cabeza baja, como si cargar la mirada fuera demasiado peso. Las piedras del camino brillaban de tanto calor. El cielo, inmenso, parecía de hierro. Lucía tenía 9 años. Su piel tostada por el sol, su cabello negro recogido en una trenza que caía sobre la espalda, y sus ojos, sus ojos, guardaban algo que ya no se veía en el pueblo: esperanza. Vivía en una casa pequeña, de paredes de barro agrietadas. El techo de tejas rojas tenía huecos por donde se filtraba la luz del mediodía, como cuchillos de fuego. Allí vivía con su hermano pequeño, Tomás, y con su abuela Jacinta, una mujer de manos arrugadas y fe gastada, pero aún viva. Su madre había muerto el año anterior, consumida por una fiebre que el médico nunca llegó a ver, porque el camino al hospital se había vuelto un río de polvo. Su padre partió poco después, prometiendo regresar con dinero antes de que el pozo se secara. Nunca volvió. El pueblo, antes ruidoso y alegre, ahora era un eco. Las risas se habían ido con el agua. Las gallinas picoteaban la nada. Los niños jugaban con piedras secas, y las noches eran largas, tan silenciosas que uno podía escuchar el cansancio respirando. Lucía salía cada amanecer con su balde oxidado a buscar agua en el pozo comunal. Caminaba descalza sobre la tierra caliente, y cada paso levantaba un pequeño remolino. El aire olía a leña vieja, a soledad, pero ella, aún así, cantaba bajito. Era un canto sin melodía, más parecido a un rezo que a una canción. Un día, mientras caminaba, escuchó la voz áspera de don Ramiro, el vecino viejo que siempre se sentaba bajo el árbol seco del camino. «Niña», le dijo con el cigarro colgando de los labios, «deja de cantar, el cielo no escucha a los pobres». Lucía se detuvo. Lo miró con una calma que solo tienen los niños que ya han visto demasiado. «Tal vez no escucha con los oídos, don Ramiro», dijo. «Tal vez escucha con el corazón». El viejo soltó una risa sin alegría y escupió al suelo. Pero en el fondo, esas palabras le quedaron clavadas como una espina. Lucía siguió caminando. El pozo estaba casi seco. El agua del fondo era turbia, espesa, como un espejo sucio. Aún así, se arrodilló, llenó su balde y miró su reflejo. El sol se mezclaba con su rostro y, por un segundo, creyó ver a su madre sonriendo dentro del agua. Sonrió también. El reflejo se quebró con una gota. Esa noche, el cielo no trajo estrellas, solo silencio. El viento movía la puerta de madera de la casa como un lamento. Lucía se acostó junto a Tomás y lo cubrió con la manta raída. El niño dormía, y ella, en la oscuridad, miró el techo agujereado y pensó: si el cielo se rompe, tal vez sea para dejarnos ver la luz. Era una niña, pero hablaba con Dios como quien conversa con un amigo lejano. Le contaba su día, le hablaba de su madre, de su hermano, de las gallinas que ya no ponían huevos, y luego se quedaba callada, escuchando, como si esperara respuesta en el silencio. Su abuela, desde el otro cuarto, la escuchaba rezar. No interrumpía, solo se quedaba quieta, con los ojos abiertos, pensando que tal vez aquella niña tenía una línea directa al cielo que los adultos habían perdido. El amanecer siguiente trajo viento. No fresco, sino caliente y seco, como un aliento viejo. Los hombres discutían en la plaza. Decían que las nubes se habían ido para siempre. Uno juraba que había visto una grieta en el cielo. Otro decía que eso era el fin de los tiempos. Lucía no opinaba, solo miraba. Sus ojos seguían buscando algo en el horizonte. Una señal, un cambio, una promesa. Cuando llegó al pozo, encontró a una anciana llorando. Su cántaro se había roto y el agua se derramaba lentamente sobre la tierra seca, desapareciendo antes de tocar las raíces. Lucía se agachó,
juntó las manos y recogió lo que pudo. Luego la miró y le dijo: «No se preocupe, señora. Dios puede llenar lo que está roto». La anciana no respondió, pero al llegar a su casa, encendió una vela y repitió en voz baja las mismas palabras. Esa noche, por primera vez en meses, volvió a rezar. Lucía no lo sabía, pero su fe era contagiosa. Como una brasa escondida, encendía sin darse cuenta los corazones apagados, y así pasaron los días. El polvo seguía cubriendo los techos, las gallinas morían, y el pozo bajaba cada vez más. Pero en el alma de la niña, algo crecía. Era una semilla invisible, una certeza que aún no tenía nombre. La certeza de que el cielo no estaba lejos, solo esperaba ser llamado por una voz pura. Esa noche, cuando el viento se calmó, Lucía salió al patio. El cielo estaba negro, pesado. Parecía dormido. Ella levantó la cara, respiró hondo y susurró: «Si estás escuchando, no te olvides de nosotros». El viento respondió con un leve movimiento, casi imperceptible. La niña cerró los ojos, y en el silencio más profundo del desierto, una promesa comenzó a formarse en el aire. El amanecer llegó sin canto de gallos. El viento había dormido, y solo se oía el crujido leve del techo cuando el sol empezaba a empujar el frío hacia afuera. Lucía despertó antes que nadie. Tenía esa costumbre de quienes llevan dentro un presentimiento antiguo, como si su alma se moviera antes que el cuerpo. El aire en la casa era espeso, tibio, lleno de polvo suspendido que parecía flotar en el silencio. El olor a tierra seca se mezclaba con el humo de la leña vieja que su abuela había encendido la noche anterior. La niña se incorporó, pasó los dedos por la pared agrietada y sintió cómo la arcilla se desmoronaba. La casa se deshacía, pero aún resistía, como si también tuviera fe. Tomás dormía en el catre, abrazado a un muñeco sin brazos que su madre había cosido con retazos. Lucía lo observó un momento. Cada respiración del niño era un recordatorio de que todavía quedaba vida en ese lugar. La abuela Jacinta ya estaba despierta, sentada junto al fogón. Sus ojos eran como dos piedras de río, gastadas pero firmes. «No hay harina», murmuró, «solo un poco de maíz». Lucía asintió sin hablar. «Podemos molerlo», dijo con voz baja. «Al menos habrá algo para Tomás». La anciana la miró y vio en ella la sombra de su hija muerta. A veces creía escuchar la misma forma de respirar, el mismo gesto cuando juntaba las manos para orar. Mientras el sol trepaba sobre las tejas, Lucía salió al patio. El gallo, flaco y viejo, la miró sin fuerzas para cantar. Las gallinas hurgaban el polvo buscando lombrices que ya no existían. La niña se acercó al huerto. Solo quedaban tallos resecos. Se arrodilló, hundió los dedos en la tierra caliente y cerró los ojos. La tierra le quemaba, pero no retiró la mano. Sabía que debajo del polvo aún había semillas dormidas, y las semillas, como la fe, no mueren, solo esperan. De repente escuchó un sonido lejano. Ruedas. Un carro pasaba por el camino principal levantando una nube de polvo. Lucía corrió a mirar. Era el camión de don Ramiro, cargado de sacos vacíos. El viejo la saludó con un gesto seco, sin detenerse. Ella levantó la mano, sonriente. Él fingió no verla. Volvió a la casa. Sobre la mesa, su abuela partía un trozo de pan duro. Lucía dejó el balde y se sentó. «Abuela, ¿cuándo vuelve papá?». La anciana no respondió enseguida. Se quedó mirando la ventana, donde una franja de luz cruzaba el polvo suspendido. «Pronto», dijo al fin, aunque sabía que pronto podía significar meses. Lucía bajó la mirada. «Yo rezo por él cada noche». Jacinta suspiró. «Sigue haciéndolo, hija. A veces las oraciones tardan en llegar, pero llegan». Después del desayuno, Lucía salió al camino. El aire olía a hojas quemadas. En la plaza, los hombres discutían sobre irse a la ciudad. Algunos decían que el pueblo ya no tenía remedio. Otros hablaban de vender los animales que quedaban.
Nadie hablaba de Dios. Lucía se sentó en la fuente seca, mirando el fondo cuarteado. El silencio era tan grande que escuchaba el eco de sus propios pensamientos. Entonces una mariposa blanca apareció, flotando entre el polvo. Era absurda, fuera de lugar, pero real. Lucía la siguió con la mirada, y cuando el insecto se posó sobre su mano, sonrió. «Todavía hay belleza», susurró. Aquel día pasó sin lluvia, como todos los anteriores. Pero algo en la niña había cambiado. Empezó a escribir oraciones en la tierra. Con un palito dibujaba palabras que solo ella y Dios entendían. A veces, cuando el viento soplaba fuerte, las letras desaparecían, y ella decía: «Está bien, el viento se las lleva al cielo». Por las noches la casa vacía se llenaba de murmullos. El crujido del techo, el paso de un ratón, el silbido del aire entre las tejas. Lucía los escuchaba como quien escucha un lenguaje antiguo. Y entre esos sonidos, a veces creía oír una voz suave, femenina, como si su madre aún la cuidara desde el otro lado del sueño. «Reza, hija, no dejes de hablarle. Él te oye». Una madrugada, el cielo cambió de color. No amaneció azul, sino gris perlado, con un aire pesado y distinto. La gente salió al campo, mirando hacia arriba con esperanza, pero las nubes se disolvieron antes del mediodía. El desánimo volvió más fuerte. Don Ramiro golpeó la mesa de la cantina y gritó: «¡Basta de rezar! Dios ya no vive aquí». Lucía lo oyó desde fuera. Sus manos temblaron. Por primera vez sintió una sombra de duda. «¿Y si tiene razón?», pensó. Pero luego recordó el rostro de su madre rezando en voz baja, con los ojos cerrados, incluso cuando ya sabía que iba a morir. Ella nunca dejó de creer. Lucía apretó los puños y susurró: «Yo tampoco dejaré». Esa tarde, cuando el sol cayó, el viento trajo un olor distinto. No era de lluvia todavía, pero sí de promesa. El polvo olía a algo nuevo, como si la tierra respirara hondo. Lucía levantó la cara y cerró los ojos. Sintió un cosquilleo en la piel. Abrió los brazos y dejó que el viento la envolviera. Dentro de la casa, la abuela Jacinta la observó desde la ventana. Por un instante, juró ver detrás de la niña una figura luminosa, difusa, como una sombra de luz que se movía con el aire. Parpadeó. No había nadie, solo Lucía, de pie, con el rostro hacia el cielo, sonriendo. «Esa niña», susurró la abuela. «Esa niña tiene algo que el mundo ha olvidado». Y así cayó la noche. El silencio volvió, pero ya no pesaba igual. Era un silencio expectante, como si todo el valle contuviera la respiración esperando algo. Lucía no lo sabía, pero el cielo, allá arriba, también se estaba preparando. El viento volvió al amanecer. No era un viento fuerte, sino tibio, juguetón, de esos que levantan las hojas secas y las hacen bailar sobre el polvo. Lucía lo sintió entrar por la ventana rota y mover las cortinas deshilachadas. Era como si alguien invisible le acariciara el cabello. Abrió los ojos y sonrió. Tomás seguía dormido, abrazado a su muñeco sin brazos. La abuela roncaba suave, y el gallo, viejo y cansado, apenas ensayaba un canto. Lucía se levantó despacio, descalza, cuidando que el suelo no crujiera. Abrió la puerta y salió. El aire estaba fresco, distinto. La noche había dejado gotas de rocío sobre los hierros del portón, y una bruma fina cubría el camino. Lucía se detuvo en medio del patio y respiró hondo. El olor era nuevo. No era polvo ni humo. Era el olor de algo que quería empezar. Miró hacia las montañas, que a esa hora parecían dormidas, envueltas en una neblina dorada. Los primeros rayos del sol se filtraban entre las nubes bajas, y el viento soplaba suave, como si trajera un mensaje desde lejos. Lucía alzó los brazos y habló en voz baja, con la inocencia de quien no teme ser escuchado. «Si eres tú, viento, dile a Dios que no nos olvide».
El viento sopló más fuerte, revolviendo su cabello. Lucía rió. Era una risa limpia, que rompía el silencio como un canto. Y en ese instante, sin saberlo, algo cambió en el aire. En el pueblo las campanas de la capilla sonaron sin que nadie las tocara. Fue solo un golpe, un clang breve, pero todos los vecinos lo oyeron. Don Ramiro salió con su taza de café y miró hacia el campanario. «El viento», dijo, aunque en el fondo sintió un estremecimiento que no quiso admitir. Lucía, sin embargo, lo entendió distinto. Para ella, era una respuesta. Corrió hasta el campo detrás de la casa, donde antes su madre sembraba trigo. La tierra estaba seca, resquebrajada, pero ella se arrodilló igual, clavó las manos en el suelo y sintió su aspereza. Era como tocar una piel herida. «Yo no sé sembrar», susurró, «pero tú sí sabes hacer brotar». El viento la rodeó otra vez. Movía su vestido, sus cabellos, las ramas del árbol muerto. Y por un momento, el aire se llenó de polvo dorado que brillaba como pequeñas chispas. Lucía cerró los ojos y oró. No pedía nada grande, ni riquezas, ni milagros, ni promesas, solo que su padre regresara con bien, solo que Tomás pudiera reír sin hambre, solo que el cielo los recordara. De pronto, algo frío cayó sobre su mano. Una gota. Abrió los ojos. No era lluvia. Era el rocío que se desprendía del árbol y resbalaba hasta ella. Lucía la atrapó con la palma y la guardó como si fuera un tesoro. Volvió a casa corriendo, descalza, con el corazón agitado. La abuela Jacinta estaba moliendo el maíz. «Abuela», dijo. El viento habló. La anciana levantó la vista, cansada. «¿Y qué te dijo?» Lucía sonrió. «Que no estamos solos». Jacinta suspiró y siguió moliendo. No quiso apagar esa esperanza. En su juventud había creído igual, pero los años la habían vuelto dura. Aún así, al mirar a su nieta, sintió una ternura que la conmovió. «Entonces guárdalo, hija», dijo. «Guárdalo bien, porque la fe se seca si uno la deja al sol». Lucía rió bajito. No entendió del todo, pero asintió. Sabía que algo dentro de ella ardía y no quería que se apagara. Esa tarde, el viento siguió soplando. Movía las tejas, hacía vibrar los cristales y jugaba con las hojas secas. La gente del pueblo decía que era un mal presagio, que ese tipo de viento traía sequía, pero Lucía lo sentía distinto. Para ella era una voz. Y así pasaron los días. El viento se volvió su compañero. A veces la seguía hasta el pozo, otras entraba por la ventana cuando rezaba. Había noches en que soplaba tan suave que parecía decir su nombre, Lucía. Ella lo escuchaba sin miedo. «Aquí estoy», respondía. «No me he ido». Una noche, mientras todos dormían, el viento trajo un sonido extraño. Era como una música lejana, un murmullo de agua. Lucía se levantó y salió al patio. El cielo estaba oscuro, pero el aire tenía brillo. El sonido venía del este, del lado de las montañas. Era imposible, no había río cerca, pero lo oyó claramente. Agua moviéndose, agua viva. Se arrodilló y apoyó el oído contra la tierra. No oyó nada, solo el pulso profundo del mundo. Pero supo, con esa certeza que no necesita pruebas, que la lluvia estaba en camino. Cuando volvió adentro, la abuela Jacinta la miró desde la cama. «¿Qué haces despierta, niña?» «Escuchando al cielo, abuela». La anciana suspiró. «Duérmete, que el cielo no tiene prisa». Lucía sonrió. «Yo tampoco». Cerró los ojos y durmió con el viento aún moviendo las cortinas, como si la velara. Esa noche, los sueños fueron distintos. Soñó con su madre caminando entre campos verdes, bajo un cielo abierto. Le extendía la mano, pero Lucía no la alcanzaba. Despertó llorando, pero con una paz nueva, como si la voz de su madre hubiera pasado por el viento para decirle que siguiera esperando. Al día siguiente, el aire olía a cambio. Las nubes empezaron a formarse sobre las montañas,
densas y lentas. Los pájaros volaban bajo, y las hojas del árbol seco se movían aunque no soplara brisa. Los ancianos del pueblo miraron el cielo con recelo. «Esto no durará», dijo uno. Lucía, en cambio, alzó la cara y murmuró: «Ya está viniendo». Y el viento, fiel compañero, pasó junto a ella como una caricia. El milagro aún no había llegado, pero el cielo ya estaba respirando. El cielo se quedó quieto. Ni una nube se movía, ni una hoja temblaba. Era como si el mundo entero contuviera la respiración, esperando algo que nunca llegaba. Los días se alargaron hasta volverse interminables. El sol quemaba sin piedad. El polvo entraba en las casas, se pegaba al sudor, a la ropa, a los sueños. La gente empezó a hablar más bajo, como si sus palabras pudieran romper la poca esperanza que quedaba. Lucía seguía rezando. Cada tarde, al caer el sol, salía al campo y se arrodillaba frente a la tierra seca. A veces su oración era un susurro, otras era solo silencio. El silencio también puede ser una oración, pensaba. Tomás, su hermano, había empezado a toser. La abuela Jacinta preparaba infusiones con hierbas secas, pero el aire era tan polvoriento que cada respiro dolía. Lucía se quedaba despierta, mirándolo dormir, con la mano sobre su frente. Le hablaba a Dios en voz baja: «No te pido mucho, solo que no me lo quites también». Fuera el viento había desaparecido. Ni siquiera las gallinas se movían. El pueblo entero parecía suspendido en un sueño sin fin. Una tarde, el cura del pueblo reunió a la gente frente a la capilla. Tenía los ojos tristes, la voz cansada. «Hijos», dijo, «hay tiempos de prueba. Quizá el Señor nos pide paciencia». Don Ramiro murmuró entre dientes: «Paciencia», con el estómago vacío. Lucía lo escuchó. Sintió una punzada en el pecho, pero no respondió. Solo bajó la cabeza y siguió rezando mientras todos se dispersaban. Esa noche, el cielo estaba tan claro que las estrellas parecían frías. Lucía salió al patio. El aire olía a desánimo, y sin embargo, había una dulzura en el silencio. Se sentó sobre la tierra y miró hacia arriba. «Si de verdad estás ahí», susurró, «¿por qué callas?». No hubo respuesta, solo el sonido lejano de un búho. La niña cerró los ojos. El silencio del cielo no era un castigo, sino una espera. Pero eso ella aún no lo sabía. Los días siguientes fueron duros. El agua del pozo se volvió amarga. Las flores del cementerio se marchitaron. Lucía ayudaba a su abuela a traer leña, cuidaba a Tomás y cada noche repetía la misma oración. A veces lloraba mientras hablaba con Dios, no de rabia, sino de cansancio. Una tarde, mientras molía maíz, escuchó a los hombres en la plaza. Discutían sobre irse del pueblo. «Aquí ya no hay futuro», decía uno, «ni los pájaros vuelven». Lucía sintió miedo. ¿Y si todos se iban? ¿Quién rezaría por el pueblo? Miró sus manos cubiertas de harina y pensó: si todos se van, yo me quedo. Alguien tiene que seguir esperando la lluvia. Esa noche soñó con agua. No lluvia, sino un río inmenso que cruzaba el cielo. Su madre estaba al otro lado, de pie, sonriendo. Le hacía señas para que esperara. «Pronto», decía con los labios. Lucía despertó con lágrimas. No sabía si era sueño o promesa. Pasaron 3 días sin cambios. Hasta los perros parecían resignados. El cura ya no tocaba las campanas. La plaza estaba vacía y el viento no regresaba. Una mañana, Tomás empeoró. Lucía lo abrazó, lo cubrió con la manta y salió al campo. El sol era un fuego blanco. Se arrodilló, clavó las manos en la tierra y gritó con toda su alma: «Dios, si estás ahí, háblame». El eco le devolvió su voz, más débil. Nadie respondió, ni una brisa, ni un pájaro, solo el calor y el zumbido de los insectos. Lucía bajó la cabeza. Las lágrimas cayeron sobre la tierra y desaparecieron al instante. «Hasta mis lágrimas se secan»,
pensó. Y por primera vez sintió que su fe se quebraba un poco. Al volver a casa, la abuela la vio entrar con los ojos enrojecidos. «¿Lloras, hija?» «No, es el polvo». Pero ambas sabían la verdad. Esa noche Lucía no rezó. Se acostó sin hablar mirando el techo. El silencio del cielo pesaba dentro de ella como una piedra. Y sin embargo, justo en esa oscuridad, la semilla de su fe seguía viva, escondida, esperando el momento de brotar. El milagro aún no llegaba, pero Dios ya estaba moviendo el aire, solo que lo hacía despacio, en el tiempo invisible en que germinan las promesas. El calor no cedía. Las nubes se disolvían cada tarde antes de cruzar las montañas, como si el cielo jugara con las esperanzas del pueblo. El polvo entraba en los pulmones, se pegaba a las paredes, cubría los retratos de los muertos y las Biblias abiertas en los altares. Lucía dejó de contar los días. El tiempo se había vuelto un hilo sin principio ni fin. Se levantaba, buscaba agua, cuidaba a Tomás, cocinaba lo poco que quedaba, y al caer la tarde, rezaba. Siempre rezaba, pero últimamente su oración tenía más silencios que palabras. Esa mañana, el cura abandonó el pueblo. Dijo que debía atender otras comunidades, que volvería pronto. Nadie le creyó. Las campanas quedaron mudas. El eco de su partida se sintió como una despedida definitiva. Don Ramiro aprovechó el silencio para repetir su amargura. ¿Lo ven? Ni el sacerdote aguanta. Dios se cansó de nosotros. Lucía lo escuchó desde la puerta de su casa. Le dolió, no por las palabras, sino porque parte de ella empezaba a creerlas. Tomás había dejado de reír. Su tos empeoraba, y sus ojos, antes brillantes, se veían opacos. Lucía mojaba un trapo con el agua turbia del pozo y se lo pasaba por la frente. El niño la miraba sin hablar. A veces sonreía como si quisiera tranquilizarla. «Va a llover, ¿verdad, hermana?», preguntaba. Lucía respondía sin dudar. «Sí, Dios solo está esperando el momento». Pero cuando él dormía, ella salía al patio y lloraba. Lloraba con rabia, con impotencia. Miraba al cielo y murmuraba: «¿Por qué te escondes? ¿No ves que se me está muriendo lo único que me queda?». No hubo respuesta. Solo el zumbido del calor y el olor a tierra seca. Esa noche, la abuela Jacinta se levantó y la encontró de rodillas frente a la puerta, con el rostro cubierto de polvo y lágrimas. «Hija, ven a dormir», le dijo suavemente. Lucía negó con la cabeza. «Si duermo no me escucha». La anciana se arrodilló junto a ella. Le tomó las manos temblorosas y ásperas. «Escucha, pequeña», susurró. «Dios no se va cuando calla. El silencio también es su forma de hablar». Lucía sollozó. «Entonces, ¿qué dice ahora?». «Dice que esperes y que no dejes de mirar arriba». Lucía cerró los ojos y apoyó la frente en el suelo. El polvo se le pegó a las mejillas, pero no se movió. El corazón le dolía, pero no cedió. Pasaron 2 días sin cambios. El agua del pozo bajó tanto que había que atar una cuerda al balde para alcanzar el fondo. La abuela empezó a repartir raciones más pequeñas. Algunos vecinos ya se habían marchado. El pueblo quedaba vacío, como una fotografía detenida en el tiempo. Lucía caminaba entre las casas deshabitadas. Las puertas abiertas se movían con el viento. Los perros ladraban a la nada. Las paredes parecían susurrar nombres. María, Antonio, Ramiro. Los ecos del pasado. Al pasar frente a la capilla, se detuvo. Las campanas estaban quietas, cubiertas de polvo. Empujó la puerta. Chirrió, larga, como un suspiro. Dentro, el aire estaba frío. El altar cubierto por una manta, las velas gastadas. Lucía caminó hasta el frente y se arrodilló. «No quiero milagros», dijo con voz quebrada. «Solo fuerza para seguir creyendo». El eco repitió su voz, y aunque parecía sola, una presencia invisible la rodeó. El aire cambió de temperatura. Por primera vez en semanas, sintió un escalofrío.
como si algo la tocara suavemente en el hombro. No miró, solo lloró en silencio. Esa noche soñó con agua, otra vez, pero esta vez no la veía caer del cielo. Brota de la tierra, desde un pozo profundo, que se abría justo donde ella estaba arrodillada. El agua subía despacio, clara, luminosa, y dentro del reflejo vio un rostro. No el de su madre, el suyo, pero con una luz que no era suya. Despertó temblando, corrió al pozo. El aire era frío, el agua seguía baja. Metió la mano. Estaba tibia. El corazón se le aceleró. «No te vayas ahora», murmuró. «No cuando estoy tan cerca». El día transcurrió entre suspiros. El cielo, inmóvil. Los animales, quietos. Pero esa noche, justo cuando el sol se hundió detrás de las montañas, un trueno retumbó en la distancia. Fue uno solo, profundo, lejano, como el latido de un corazón gigante. El sonido viajó lento por el valle. Los perros ladraron. Las ventanas vibraron. Lucía se quedó de pie, mirando el horizonte. El aire cambió. Un viento suave empezó a correr desde el norte. Traía olor a tierra mojada, aunque todavía no llovía. Era una promesa. Lucía cayó de rodillas y, entre lágrimas, dijo: «Gracias por no olvidarte». El trueno no se repitió, pero la fe, que había estado agonizando dentro de ella, respiró de nuevo. Esa noche, durmió por primera vez en paz. Lo que no sabía era que, mientras dormía, algo empezaba a moverse en el cielo. Las nubes lejanas que se habían dispersado durante meses comenzaban a reunirse de nuevo. El milagro silencioso se estaba gestando. El trueno lejano de aquella noche quedó rondando en la memoria del pueblo como un rumor. Nadie habló de él, pero todos lo sintieron. Era un sonido que no venía solo del cielo, sino de dentro de cada uno. Una vibración, una promesa. Lucía se despertó antes del amanecer. El aire tenía un sabor distinto. Era más fresco, más pesado. Las gallinas picoteaban nerviosas, los perros ladraban hacia el horizonte. El cielo, todavía oscuro, mostraba una línea gris que se movía lentamente. Lucía corrió al campo. La tierra estaba dura, agrietada, pero en su superficie se notaban pequeños círculos de humedad. El viento soplaba con fuerza, levantando remolinos de polvo que giraban a su alrededor. El sol aún no salía, pero el aire olía a tormenta. Ella levantó los brazos y cerró los ojos. Sintió las primeras gotas caer sobre su piel. Eran frías, dispersas, pero reales. Lucía sonrió. No gritó, no corrió a refugiarse. Se arrodilló en medio del campo, sobre la tierra seca, y juntó las manos. «No te pido más, Señor», susurró. «Solo gracias». La lluvia aumentó. Al principio fueron gotas tímidas, luego un tamborileo constante sobre la tierra, sobre las tejas, sobre los cuerpos cansados del pueblo. El viento rugió como un animal liberado. El cielo se abrió. Lucía seguía allí, empapada, con el rostro hacia arriba. El agua le corría por el cabello, por las mejillas, por los labios. El barro se formaba bajo sus rodillas, pero no se movía. Era como si el mundo entero desapareciera y solo quedaran ella y el cielo. Los vecinos salieron de sus casas, al principio incrédulos, después riendo, después llorando. Las mujeres levantaban cubetas, los hombres extendían lonas. El sonido de la lluvia llenaba los huecos que había dejado el silencio. Y entre todas esas voces, una destacaba, la de Lucía rezando. «Gracias por escucharme», decía una y otra vez. «Gracias por no olvidarnos». Don Ramiro apareció en la puerta de su casa. Miró al cielo, alzó las manos y, sin poder evitarlo, dejó caer el cigarro. El agua lo empapó, y por primera vez en años se arrodilló. «Perdóname, Dios», murmuró. «Fui yo el que se fue, no tú». El río seco al borde del pueblo empezó a llenarse. El agua bajaba desde las montañas, marrón al principio, luego clara, viva. Las hojas se pegaban al suelo, los pájaros regresaban volando bajo, gritando de alegría. Lucía levantó la mirada. Una luz se filtraba entre las nubes.
No era relámpago, era una claridad blanca, inmóvil, como una presencia. Por un instante, sintió que el aire se detenía. El sonido de la lluvia se desvaneció en su mente, y solo escuchó su propio corazón. En esa quietud, una voz, no con palabras sino con ternura, le habló dentro. Nunca estuve lejos, solo esperaba tu fe. Las lágrimas se mezclaron con la lluvia. Lucía no podía moverse. Todo su cuerpo temblaba, pero no de miedo, de certeza. La luz desapareció tan suavemente como había llegado. El sonido del agua volvió. El viento trajo risas, pasos, gritos de niños. El mundo revivía. La abuela Jacinta salió al patio, empapada hasta los huesos, con una sonrisa que no recordaba tener desde hacía años. Corrió hasta el campo. Encontró a su nieta arrodillada, cubierta de barro, los ojos cerrados. «Lucía, mi niña», gritó abrazándola. «Vuelve adentro, te vas a enfermar». Lucía la miró y sonrió. «Abuela, ya está lloviendo». La anciana la apretó contra su pecho y lloró. No por miedo, sino por alivio, porque entendió que no era la lluvia lo que había salvado al pueblo. Era la fe de una niña que no se rindió. Horas después, cuando la tormenta amainó, las calles eran ríos pequeños. Las casas brillaban bajo el sol de la tarde. Los árboles chorreaban agua. El aire olía a hierba nueva. Las gotas resbalaban de los techos como cristales. Lucía caminó hasta el pozo. El agua había subido hasta el borde. Se inclinó y miró su reflejo. Por un instante creyó ver el rostro de su madre sonriendo desde el fondo. Susurró: «Te escuchó, mamá». La abuela llegó detrás de ella, apoyando su bastón en el barro. «¿Qué dijiste, hija?». Lucía secó una lágrima y respondió: «Que el cielo respondió». Desde el cerro, un rayo de luz rompió las nubes. El sol iluminó el valle, y la lluvia fina siguió cayendo, mansa, como si el cielo no quisiera irse del todo. Esa noche, el pueblo entero durmió con las ventanas abiertas. El sonido del agua era un canto. Los hombres soñaron con cosechas, las mujeres con hijos sanos, los niños con ríos. Y en medio de esa música de agua, Lucía rezó una vez más: «Gracias, Señor, por enseñarme que la fe no pide, espera». El milagro había llegado, pero lo más grande aún estaba por ocurrir: lo que la lluvia traería consigo. La mañana siguiente nació envuelta en un silencio distinto. No era el silencio del miedo ni de la sequía. Era el silencio que llega cuando algo sagrado acaba de pasar. El aire estaba pesado, dulce, lleno de olor a barro fresco y hojas nuevas. Lucía despertó con el canto de los pájaros. Al principio creyó que soñaba. Hacía tanto tiempo que el pueblo no escuchaba aquel sonido, que su mente lo confundió con música celestial. Pero era real. Los gorriones saltaban sobre los charcos, mojando sus alas. El sol, aún bajo, brillaba sobre la hierba empapada, y el mundo parecía recién creado. Lucía salió corriendo al patio, descalza. El suelo estaba blando, fresco. Cada paso dejaba una huella que se llenaba de agua. Respiró hondo. El aire sabía a esperanza. La abuela Jacinta la siguió con su bastón. Sus ojos, cansados de tantos años, se llenaron de lágrimas. «Huele como cuando tu madre vivía», dijo temblando. Lucía la abrazó. «Huele a vida, abuela». El pueblo entero despertaba con la misma sensación. Las mujeres abrían las ventanas, los niños corrían detrás de los perros, los hombres miraban el cielo con gratitud silenciosa. Nadie hablaba de milagros, pero todos sabían que algo más grande que la lluvia había sucedido. Don Ramiro, el viejo del cigarro, se presentó en casa de Lucía con un saco de harina al hombro. Golpeó la puerta, incómodo. «Esto», dijo, «pensé que podrías usarlo». La abuela lo miró con sorpresa. «¿Y tú?», preguntó, «¿ya no estás enojado con Dios?». El viejo bajó la cabeza. «Nunca estuve enojado con él. Estaba enojado conmigo mismo». Lucía apareció detrás de la puerta y sonrió. Don Ramiro se rascó la cabeza, nervioso.
Cuando rezabas te veía desde mi ventana. Pensé que estabas perdiendo el tiempo. Lucía respondió suavemente. Nunca se pierde el tiempo hablando con quien nos dio el tiempo. El viejo se quedó mudo. Luego se fue caminando despacio, mirando al suelo, con la cabeza llena de algo nuevo. Paz. Durante días, la lluvia siguió cayendo en intervalos suaves. Las grietas de la tierra se cerraron, el pozo rebosó, las flores renacieron entre las piedras. Las abejas regresaron al jardín de la escuela. Los niños descubrieron que, al pisar el barro, la tierra emitía un sonido blando, casi como una risa. Lucía los veía jugar y sonreía. Era como ver el alma del mundo despertar. El campo donde había rezado se llenó de brotes verdes, pequeños, frágiles, pero firmes. Lucía los miraba cada mañana y los tocaba con cuidado. Estuvieron dormidos, pero no muertos, susurraba. Una tarde, al caer el sol, se oyó un ruido de motor. Un camión blanco apareció por el camino principal, cubierto de barro. En el costado tenía pintado un logo con una cruz azul. Era un grupo de voluntarios de una misión humanitaria. Habían perdido la ruta hacia otra comunidad y, guiados por un desvío, llegaron por error al pueblo. El conductor bajó del camión y se quedó mirando alrededor. «¿Qué lugar es este?», preguntó. Don Ramiro respondió desde la puerta de su casa. «El lugar donde el cielo volvió a hablar». Los voluntarios abrieron las compuertas del camión. Sacaron bidones de agua, medicinas, sacos de arroz. La gente se reunió, agradecida y asombrada. Lucía se acercó y ayudó a descargar. Una de las mujeres, de ojos claros y voz suave, le acarició el rostro empapado de sudor y barro. «Tú eres Lucía, ¿verdad? Nos contaron de ti». Lucía la miró, confundida. «¿De mí? ¿Quién habló?». La mujer sonrió. «Una niña rezando bajo la lluvia. Los mensajes viajan más lejos de lo que crees». Lucía no supo qué decir. Solo bajó la cabeza y murmuró. «No era yo, era él». Aquella noche las luces del camión iluminaron la plaza. Por primera vez en meses se oyó música. Una guitarra, risas, oraciones. Los hombres cantaban, las mujeres bailaban descalzas bajo la llovizna. Y en medio de todos, Lucía miraba el cielo y guardaba silencio. Sabía que los milagros no siempre hacen ruido. Cuando la fiesta terminó, se quedó sola en el campo. El aire estaba lleno de vapor y la luna se reflejaba en los charcos. El agua goteaba de las hojas como un rosario interminable. Lucía se arrodilló una vez más, esta vez no para pedir, sino para agradecer. «Gracias por hacerme esperar», dijo en voz baja. «Si hubieras venido antes, no habría aprendido a creer». En ese instante, una brisa suave pasó por su rostro. No era el viento de antes, ni el de la tormenta. Era algo más tierno, más humano, como una caricia. Y dentro de ella, escuchó la misma voz que la había visitado durante la lluvia. «El cielo no se mide por altura, hija, sino por fe». Lucía cerró los ojos. El mundo respiraba otra vez. La tierra estaba viva. Y en cada gota de agua, en cada brote, en cada niño riendo, veía el rostro invisible de Dios. La lluvia siguió cayendo 3 días más, no con furia, sino con ternura. Era una lluvia mansa, vieja amiga, que parecía pedir perdón por su larga ausencia. Los campos reverdecían, los techos brillaban como espejos, y los caminos se llenaban de barro y de risas. Lucía caminaba bajo el agua con una cesta vacía, solo por sentir el peso fresco de las gotas. Le gustaba escuchar el sonido que hacían al golpear su vestido, el murmullo del agua escurriéndose por las hojas. Sentía que todo el valle respiraba, como si el mundo hubiera despertado de un largo sueño. Una mañana, mientras recogía flores junto al arroyo recién nacido, escuchó un ruido lejano, pasos pesados, botas hundiéndose en el barro. Se volvió. Entre la neblina del camino, una figura avanzaba con lentitud. Era un hombre delgado, con ropa empapada y un morral al hombro. Lucía frunció los ojos tratando de ver mejor.
El hombre levantó la cabeza. Sus ojos eran los mismos que los suyos. El corazón de la niña dio un salto. Corrió. Gritó su nombre una y otra vez. ¡Papá! ¡Papá! El hombre dejó caer el morral y abrió los brazos. El abrazo fue largo, silencioso, con olor a lluvia y barro y lágrimas mezcladas. Él la levantó del suelo, la apretó contra su pecho y no dijo nada durante un buen rato. Cuando por fin pudo hablar, la voz le temblaba. No sabía si seguías viva. Lucía sonrió, empapada, y respondió: Estoy viva porque te esperé, y porque él no se fue. El padre la miró, confundido. ¿Quién? Dios, dijo ella con la naturalidad de quien habla de alguien cercano. Él bajó la mirada. Hace tiempo que dejé de creer. Lucía tomó su mano. Entonces llegaste justo a tiempo para volver a hacerlo. Caminaron juntos hacia el pueblo. El barro les cubría los pies, pero no les importaba. El padre miraba a su alrededor, sorprendido. Todo verde, susurró. No lo reconozco. Lucía sonrió. Nadie lo reconoce, ni siquiera el cielo. En la plaza, la abuela Jacinta los vio venir. Su bastón cayó al suelo. El grito que salió de su pecho no fue de sorpresa, sino de alivio. «¡Hijo mío!». El hombre corrió hacia ella, se arrodilló y la abrazó, igual que había hecho años atrás cuando era un niño. Ella lo acarició con las manos temblorosas. «Pensé que la tierra te había tragado». «Casi lo hace, madre», dijo él, «pero la lluvia me trajo de vuelta». Durante horas, se quedaron los tres en la casa, hablando, riendo, recordando. El padre contó su viaje, los trabajos duros, los caminos, las noches durmiendo al raso. Había intentado volver muchas veces, pero los caminos estaban secos, imposibles. La lluvia, dijo, había abierto la ruta que antes era pura piedra y polvo. Lucía lo escuchaba con una sonrisa. No necesitaba más pruebas. Sabía que su oración había hecho más que traer agua. Había traído de regreso a su padre. Esa noche, el fuego volvió a encenderse en la cocina. El olor del maíz tostado llenó la casa. Tomás, más fuerte, jugaba con su muñeco, y la abuela cantaba un himno antiguo que hacía años no se oía en el pueblo. Lucía los miraba a todos y pensó: así suena la fe cuando florece. Afuera, el cielo estaba despejado. Las estrellas titilaban limpias, recién lavadas por la tormenta. Lucía salió al patio y miró hacia el campo donde había rezado. El viento soplaba suave, moviendo los brotes nuevos. Cerró los ojos y escuchó. El sonido del agua aún corría, como un pulso. Dentro de sí, oyó la voz que había sentido en la lluvia. Lo que se siembra en lágrimas, se cosecha en alegría. Abrió los ojos. El padre se había acercado en silencio. «¿A quién le hablas?», preguntó sonriendo. Lucía levantó la vista hacia el cielo. «A quien nunca dejó de hablarnos». Él la abrazó. El aire olía a pan recién hecho, a humo, a barro y a promesa. El pueblo entero, esa noche, durmió sin miedo. El agua goteaba de los techos como si el cielo todavía quisiera quedarse un poco más. Al amanecer, las flores silvestres habían brotado en los bordes del camino. Lucía las miró y comprendió que cada color, cada hoja, cada gota, era una palabra de Dios escrita sobre la tierra. Y así, sin trompetas ni voces, sin milagros ruidosos, la niña que había rezado bajo la lluvia recibió su última respuesta. La vida misma, restaurada. El sol volvió a salir distinto. Ya no era el fuego cruel que quemaba la tierra, sino un sol amable, tibio, como si también él hubiera aprendido a tener compasión. Los días se alargaban entre cantos y olor a pan. Las noches eran frescas, y la brisa que bajaba del cerro traía el rumor del río nuevo. La lluvia había cambiado no solo el paisaje, sino a la gente. Los hombres hablaban con menos prisa. Las mujeres se saludaban con sonrisa. Cada familia plantó algo: flores, maíz, frutales. El pueblo, antes gris,
se volvió un mosaico de verdes y amarillos. Hasta las paredes de barro se cubrieron de vida. Lucía creció entre esas semillas. Sus manos se volvieron firmes, sus ojos más tranquilos. Ayudaba a su padre en el campo, enseñaba a los niños a leer los salmos, cuidaba de la abuela Jacinta, que envejecía con la paz de quien ya había visto el cielo tocar la tierra. Cada año, al llegar la época de lluvias, el pueblo hacía una procesión. No había santos tallados ni estatuas, solo caminaban juntos hasta el campo donde una vez una niña había rezado. Allí levantaron una cruz sencilla de madera. Nada más. No hacía falta. Todos sabían que ese era el lugar donde Dios había escuchado una voz pequeña y respondió con vida. Lucía nunca buscó reconocimiento. Cada vez que alguien le agradecía, decía lo mismo. No fui yo. La fe hace su trabajo sola, cuando uno la deja respirar. El padre, ahora más sereno, había vuelto a la capilla. Encendía las velas, tocaba la campana, y su voz sonaba distinta cuando oraba. Gracias, Señor, por el milagro que no pedí, pero que me encontraste igual. Don Ramiro ya no fumaba. Pasaba las tardes cuidando el huerto, riendo con los niños, contándoles que una vez casi se olvidó de creer. Los más pequeños lo miraban sin entender cómo alguien podía olvidar algo tan grande. El viejo sonreía y decía, por eso no deben dejar que se les seque el corazón. Los años corrieron lentos y buenos. La abuela Jacinta se fue una tarde de invierno, con la sonrisa más tranquila que Lucía había visto. Murió mirando hacia el campo verde, con una mano sobre el rosario y la otra sobre la Biblia abierta en el Salmo 126. Los que siembran con lágrimas, cosecharán con alegría. Lucía la enterró al lado de su madre, bajo un árbol que ahora daba sombra. El pueblo siguió floreciendo. Cada nueva generación escuchaba la historia de la niña que rezó bajo la lluvia. Algunos decían que era leyenda. Otros juraban haberla visto arrodillada en los charcos, hablando con el cielo. Lucía nunca desmintió ni confirmó nada. Solo seguía su vida, sencilla, entre cosechas y amaneceres. Un día, un grupo de forasteros llegó con cámaras. Querían grabar un documental sobre los pueblos que sobrevivieron a la sequía. Entrevistaron a todos. Cuando le preguntaron a Lucía qué había hecho para que lloviera, ella respondió con calma. Solo esperé creyendo. El periodista insistió. Pero algo más debiste hacer. Lucía sonrió. A veces la fe es lo más difícil de hacer. Cuando los forasteros se fueron, el pueblo quedó tranquilo otra vez. El sonido de las ruedas alejándose por el camino se mezcló con el canto de los grillos. Lucía se quedó mirando las luces que desaparecían y pensó que las historias no son para quien las cuenta, sino para quien las necesita. Esa noche, la luna se reflejaba en los charcos del campo. Lucía caminó hasta el lugar de siempre, donde la tierra había respondido. Se arrodilló, no por costumbre, sino por gratitud. Gracias, dijo, por seguir viniendo en forma de agua, de luz, de abrazo. El viento sopló suave. Parecía decir su nombre, como en los días antiguos. Lucía cerró los ojos y recordó todo. El polvo, la sequía, el trueno lejano, la primera gota. Y comprendió que el verdadero milagro no fue la lluvia, ni el regreso de su padre, ni la vida del pueblo. El milagro fue no rendirse cuando el cielo cayó. El amanecer siguiente fue distinto a todos. Una neblina dorada cubría el valle, y el sol salía lento, bañando de luz las colinas. Lucía, de pie, con los pies descalzos sobre la tierra húmeda, respiró profundo. Sintió el peso de los años, pero también la ligereza del alma que ha visto cumplirse las promesas. Y entonces dijo algo que nadie escuchó, pero que el viento llevó. El cielo nunca se fue. Solo estaba esperando que alguien creyera lo suficiente para llamarlo de vuelta. El nuevo amanecer iluminó el pueblo entero. Los pájaros volaban bajo, las flores se abrían y el agua del río reflejaba el cielo limpio. La historia de Lucía ya no era suya. Era del viento,
de la lluvia, de los que aún vendrían a buscar esperanza. Pasaron los años, y la lluvia siguió viniendo cada temporada, puntual y generosa. El pueblo, que una vez fue polvo, se volvió un jardín. El río trazó su camino junto a las casas, y los niños crecieron con los pies mojados y la mirada clara, sin conocer la palabra sequía. Lucía envejeció con calma. Su cabello se volvió blanco como la espuma del agua al romper en las piedras. Sus manos, gastadas por el trabajo, olían a tierra y a pan. Seguía viviendo en la misma casa de barro, con las paredes reparadas 1000 veces, pero aún firmes. Le gustaba sentarse cada tarde frente a la ventana y mirar cómo la luz del atardecer jugaba sobre los campos. El padre ya había partido hacía años, en paz, dejando su último suspiro en el mismo campo que lo había visto regresar. Tomás, su hermano, se convirtió en maestro. Enseñaba a los niños a leer y a escribir oraciones cortas en pequeños cuadernos azules. Cada vez que contaba la historia de la lluvia, miraba a su hermana con respeto silencioso, como si todavía fuera la niña arrodillada bajo el cielo. Lucía ya no caminaba hasta el pozo con frecuencia, pero el sonido del agua la visitaba cada noche. Decía que el agua habla, si uno tiene paciencia. Y el agua, agradecida, seguía murmurando su historia por todo el valle. Un día, los nietos de los primeros niños nacidos después de la sequía le pidieron que contara la historia completa. Lucía los reunió en el patio, bajo la sombra del árbol que había crecido justo donde su madre fue enterrada. El viento movía las hojas como si también escuchara. Todo empezó, dijo, el día que creí que Dios se había ido. Los niños abrieron los ojos. Lucía sonrió. Pero nunca se va. Solo se queda callado para ver si nosotros seguimos buscándolo. Les contó del polvo, del trueno, de la lluvia, del abrazo de su padre. Cada palabra era como una semilla cayendo en el corazón de los pequeños. Y cuando terminó, uno de ellos, el más chico, preguntó: ¿y si un día vuelve la sequía? Lucía le acarició el cabello y respondió: entonces alguien más tendrá que arrodillarse y recordar que el cielo siempre escucha, aunque parezca dormido. Esa noche, después de que los niños se fueron, Lucía salió al campo. El aire era fresco, y la luna, redonda y brillante, iluminaba el camino como en los viejos tiempos. El viento soplaba suave, trayendo el sonido del río. Se detuvo en el mismo lugar donde una vez cayó de rodillas siendo niña. Las flores silvestres crecían alrededor, y en el centro, una piedra marcada por los años guardaba aún el brillo del barro antiguo. Lucía se arrodilló otra vez. El cuerpo le dolía, pero el alma estaba ligera. Miró hacia el cielo y dijo: gracias por quedarte tanto tiempo. Una brisa tibia la envolvió. Cerró los ojos, y el murmullo del río se convirtió en canto. El agua, al pasar, parecía pronunciar su nombre. En el pueblo, a la mañana siguiente la gente decía que la noche había olido a pan y a flores. Cuando fueron a buscarla, la encontraron sentada frente al campo, con una sonrisa, mirando el horizonte. Sus manos estaban llenas de barro húmedo, como si lo hubiera tocado por última vez para asegurarse de que seguía vivo. La enterraron al amanecer, junto a su madre y a la abuela Jacinta. El cielo estaba despejado, pero una nube pequeña se detuvo sobre el pueblo, y mientras el ataúd bajaba, comenzaron a caer unas gotas finas, suaves, como lágrimas de luz. Los niños corrieron al campo y abrieron los brazos. Reían, gritaban, jugaban bajo esa llovizna inesperada. Los mayores se miraron en silencio. Nadie dijo nada. Sabían lo que era. Desde ese día, cada vez que la lluvia llegaba sin aviso, el pueblo decía lo mismo: Lucía está hablando con Dios otra vez. El campo donde ella había orado se convirtió en santuario natural. No había estatuas ni velas, solo flores que crecían solas y el rumor del viento entre los tallos. Los viajeros que pasaban por allí decían que el aire era distinto, más puro, más claro. Y si uno se quedaba en silencio el tiempo suficiente,
Podía escuchar una voz dulce mezclada con el agua del río, diciendo: la fe no pide, confía. Con los años, los niños de ese pueblo crecieron y se marcharon. Algunos fueron maestros, otros curanderos, otros misioneros. Todos llevaban consigo un recuerdo, la historia de una niña que rezó bajo la lluvia y cambió el destino de su gente. Nadie olvidó su nombre: Lucía, la que creyó cuando nadie más lo hacía. Lucía, la que habló con el cielo y el cielo respondió. Lucía, la que enseñó que Dios no vive en los templos ni en los milagros ruidosos, sino en la paciencia del alma que espera sin soltar la esperanza. Y así, generación tras generación, cuando las lluvias llegaban, los padres llevaban a sus hijos al campo y les decían: mira, aquí empezó todo. Los niños tocaban la tierra mojada y sonreían. El cielo, arriba, seguía azul y cercano, y el agua, esa antigua mensajera, continuaba corriendo por los caminos, recordándole a quien quisiera oír que no hay sequía más grande que la del corazón que deja de creer. El narrador hace una pausa. Su voz se vuelve un murmullo cálido, casi un rezo. Si esta historia tocó tu corazón, compártela con quien necesite recordar que aún bajo el cielo más seco, Dios sigue obrando, gota a gota, alma por alma, porque toda fe verdadera termina en lluvia. El viento cierra la escena. El agua se oye fluir. El mundo respira. Y el eco del nombre de Lucía se confunde con el sonido de la lluvia que vuelve a caer, eterna, suave, viva.